On s'efforce de ne pas tracer d'arc-en-ciel de moins de 80 pouces et repousse. On essaie de les raidir comme des cul-de-sac réutilisables. On effleure les bourgeons avec des feuilles de vivaces sur arrière-plan de faisceaux parallèles. On se laisse croire que la vie ne vaut pas la peine d'être vaincue. En se disant que le déconfinement se passe au gré des poèmes en rerun, comme une haleine de dégel à travers un masque semi-perméable immémorial. Le libre mouvement demeure dans le silence qui ponctue les mots. On a les bras en écharpe pour porter l'amour dans le creux de notre coude et on se tousse dans le cœur. On a des échardes en encre aux avant-bras comme des tatouages de marins d'au-delà. Et je cherche du duct tape de la 8e couleur du spectre, couleur peau, couleur pierre, couleur paupière. Ça va bien allumer. Poésie en rafale de ventre du fond de l'extraordinaire. Mesdames et messieurs, je vous souhaite la bienvenue à Poésie en rafale. Je vous promets une chose, c'est pas un rerun, c'est pas une vraie rafale, c'est une rafale de poésie, une rafale de poètes. On a toute une équipe. J'ai à ma gauche rapidement Gilles Latour, à la gauche de Gilles, Madeleine Lefebvre, à notre extrême gauche, Michel Thérien, et à distance, on souhaite la bienvenue à Bernard Posier. Salut Bernard! Donc, vous les entendrez à tour de rôle, c'est-à-dire que je les présente et vous les entendrez et vous vous laisserez bercer ou vous vous laisserez percuter, frapper de plein fouet, c'est selon. Né à Cornwall, Gilles Latour grandit à Ottawa, étudie la littérature à Montréal, parcourt le monde à l'emploi d'organisations humanitaires pour gagner sa vie. Mais, où qu'il soit, il vit essentiellement de poésie. Il habite Ottawa, où 5 de ses recueils ont paru aux éditions L'Interligne. Gilles Latour. Merci, Éric. Enfermement. L'effervescence du noyer se déploie hors le cadre strict du bon usage, comme un champagne sur du parchemin pour l'assouplir, sur la paroi charnue de la caverne d'épouvante enfantine, ou au fond du verre d'un seigneur inepte que l'émeute efface. On donne du canon pour souligner les bons coups de ce condamné à vie, et ses bains de pied, pourtant si sages, inspirent des gestes désespérés à l'aumônier. Il se meurt d'ennui et des rougeurs lui fleurissent le visage quand un sacristain le gifle. C'est la fleur du plaisir cueillie sous la fenêtre d'une fée, pourtant bien ordinaire en attendant le grand amour. Il fait un temps à braire aux passages à niveau, et cette élégance que le lard revendique au rosier masque une odeur qui nous transporte au guichet du lait. Et, comme on allait enfin s'asseoir sur la paille avec un verre de Sancerre, la locomotive borgne d'une époque révolutionnaire, depuis longtemps révolue, émerge du papier peint de notre chambre têtue, comme un comptable à cheval qui fume un cigare. Ces vêtements ne nous font plus, ni ce qu'épie qui réprime l'explosion de nos cheveux. Un cri s'élève. Nigori, Nigori. Et nous comprenons aussitôt la douloureuse ambiguïté de ce mot qui signifie nuage en japonais, alors qu'on annonce la fin imminente de l'été. Que nous apprend le menton rasé qui se frotte sur la pierre de voûte, sinon le retour prochain d'une baronnie féodale, à la laine encore fumante, où le vacarme trompe, cornes et paralogismes haletants d'un fond d'univers peu reluisant. Car même le hasard est truqué, et il suffit qu'apparaisse un lac pour qu'on ne sache plus nager, sans même avoir posé le pied dans la flaque ennuagée qui se répand dans la plaine contaminée, où le moine itinérant s'apitoie sur le sort de sa cigarette gitane éteinte. Le diamant résiste à l'étau, la momie transpire comme une idée, et la jument saillit sur ses chaleurs de lait, oublie de respirer, car depuis que le puits s'est rouvert, il dégorge des sirènes et le passé le plus banal se transfigure en destin. Mais le désert se rit de toute charité et exagère la misère des pierres qui fendent d'ennui si la foudre ou le froid se font trop attendre. Il tourne en dérision le fade triolisme d'une théologie épuisée par le désir dans ses draps en lambeaux.
Au commencement, il n'y avait que des étoiles. Je vous en sers un bol, et avec un point d'interrogation après bol. Fourmis, blanc de plomb, fourrure fumante du vison, queue de comète, égratignures à la sueur du front. À voir votre tête et compte tenu de la minuterie qui vous grignote, on doit conclure que vous êtes en tournée dans les villes qui brûlent quand on joue du violon. Les fauves stupéfaits s'écartent de votre procession. Les guêpes réfugiées dans les tignasses amazones en conçoivent une peur bleue. Et les plagiaires de votre plaisir public en oublient de surveiller l'arrosage des somnambules. À si haute altitude, le vertige de peu savoir et de concevoir encore moins n'abrège en rien la belle jambe que cela me fait. Mais, anticipant l'exode prochain, je chausse mes bottes de 7 lieues pour fuir le ressuscité qui lèche goulûment les survivants. L'oreille du cœur sonne le tocsin. Un soleil affamé vient doucement vous caresser les pieds, car ces vieux rêves d'arpents conquis se sont envolés par d'immenses fenêtres qui n'en finissent plus de dévorer le paysage. Hélas, la pente qu'il faut remonter est de plus en plus raide pour la belle laide. Son soupir de tapis battu et ses sabots de pierre tendre n'ont su séduire la chamelle immaculée au seuil du sable. Car sa longue attente d'hiérophanie est déjà trahie. Merci. Merci, Gilles Latour. Merci, jeune homme. Nous sommes déjà foudroyés. Ça commence bien. Madeleine Lefebvre habite le nord de l'Outaouais. Elle évolue dans le milieu de l'éducation depuis 20 ans déjà. Et elle est doctorante en sciences sociales appliquées, volet développement du territoire à l'Université du Québec en Outaouais. Elle pratique la course, laquelle lui permet de ralentir. On ne sera pas éternel, alors soyons lents, est son 4e livre. Madeleine? Merci. Nous autres, au milieu de nulle part, un caillou dans un champ en friche, ensemble, habités, quasiment hantés. Nos intérêts qui tournent sur eux-mêmes, grande valse sous la lune. Plongés dans nos cercles vicieux, on fait de petites vagues, on noie nos étés. Dans le point de mire de nos élans, on se jette les uns sur les autres parce qu'on aime se voir s'embrasser, faire l'amour sans faire la une. Avec toutes les étoiles au-dessus, c'est beau. Entouré d'horizons, on a des saisons nouvelles parce qu'on a autant d'arbres en dedans qu'en dehors. Dehors, chez nous, c'est plus grand. On te souhaite la bienvenue. Toi qui ressembles au verso de tous nos secrets de famille, t'es presque là. T'arrives où t'as jamais vraiment été, où on t'a parfois espéré pourtant. Les mains liées par l'envie d'étreindre nos corps de sel, nos membres désynchronisés, tu veux apprendre à danser. De passage ou de durée, ouvre ta bouche grande, les bras en croix. Nous autres, on aime les vents larges, les neiges folles, puis on rit fort. Je savais pas les manèges, les feux tournoyants, l'humidité. Je les imaginais à peine. Là, j'ai les mains dedans jusqu'aux veines. Des odeurs sirupeuses mêlées à mes mèches indociles, la peur des minutes trop courtes, la joie des lacets en mouvement, l'orgasme des chutes, des égratignures, des blessures foraines. J'ai trouvé des vestiges de haine. Je les ai couverts de fossiles. Je savais pas les grandes villes avant de m'allonger sur l'asphalte comme dans les bras d'un inconnu. Les grincements parmi les rires, le fol acier des jupons sur cuisses étourdies. Toute cette foire, ce cirque toléré, le carnaval à l'envers des fées. Je sais pas si j'y suis moi. Je me sens autre parmi les autres. La fille qui fait la météo toute maquillée, je l'imagine toujours avec le mascara coulant sous la pluie. De toute façon, il fait toujours gris égal, beau foncé ou beau pâle. Et puis le vent. Impossible à contenir. Toujours il nous ramène à nous, impossible de nous fuir. On dresse nos peurs en monuments, des animaux se prenant pour du marbre. On respire tellement mal, comme s'il y avait trop d'air entre les arbres.
Manquer de souffle à 3 heures du matin, le corps en lambeaux. Des tonnes de faiblesse à caresser, la chemise ouverte, la poitrine rebelle. Le lendemain passe comme un train. S'ouvrir la bouche et montrer ses dents, saluer le village, faire partie du paysage. Rester droite no matter what. Grand prix de l'hypocrisie. J'ai presque envie d'aller prendre un café en ma compagnie et de me féliciter. T'as pas connu l'amour si t'en as pas connu 10 dans le désordre. Des fois, on commence par la fin. Après, sauver la mise, l'envie de sucer l'essence primaire de la terre entière, du miel plein la gorge, détruire ses empreintes sur des poignets givrés, la peur en sourdine qui cache les preuves de son emprise. J'en ai pas encore eu assez. Je suis revenue me liquéfier dans les poumons de la forêt, dissoudre mon corps. Que je me perde et oublie mon nom, please. J'ai pas envie de m'appeler, m'épeler, m'épater, m'écarter. Que mes lèvres se scellent du silence des conifères. Celui qui demeure, même quand le froid mord. Trouver une bouche, m'y enfouir, dormir au creux, des épines de sapin plein les cheveux. Un désir étranger en son sol, une alliance au collet piégée. On tisse des serments de ficelle. Ton dos d'arrière-pays, ta barbe de gravelle. Température ressentie idéale pour chasser à pied. Je prends des détours. Je tourne les coins ronds sur mes propres sentiers, m'éloigne de la maison. J'attends juste qu'on se casse la gueule au coin du bar, qu'on s'invente un automne collant dans un sleeping bag. J'ai beau calculer mes pas dans toutes les directions, la somme est toujours négative. J'ai tort. Au kilomètre 22, je vire de bord. On aura notre instant. L'heure de ta joue. Toucher comme on touche terre après un long voyage en mer. De mes doigts bateaux, mes lèvres sirènes, toute moi d'un seul coup et un peu mieux. On coulera à flot. Je serai la promesse que tu n'as jamais faite, celle que tu ne pourras jamais abattre. J'ai une foi sans église, mais je retiens mon souffle par moments. Le bout du ciel se pousse avec les vagues dans les remous d'un destin plus grand que nous. Nous, on est minimaux. Des attentes d'alignement d'astres. La recherche de l'étoile polaire. La frontière nous mène par le bout du nez, enivrés par le parfum des voisins. L'engrenage des années qui passent, nos jardins dans le tordeur. Derrière nos maisons, en direction de nos caches, on se retrouve entre les pages, tout est sous-entendu. Amplifié, on submerge les marges, jamais dévolues. L'appel de l'autre à conquérir brûle nos fossés. L'envie de baiser jusqu'au retour de nos 15 ans. On invente des territoires pour le plaisir d'y poser le pied. Nous autres, d'aucune partie la somme, couchés sur aucun papier. Nos packs de sang mêlés se défont avec le courant de l'eau qui fouette nos mollets. Nos échos résonnent les envies lancées sur les murs dans nos têtes penchées vers l'arrière. Nous autres. On ne prend pas de résolution, on prend des paris. Les yeux jamais vraiment clos, les mots jamais vraiment dits. Il y a plein de silences qui tremblent dans nos airs. Des couches de silence gris clair. Des glaces sur nos rivières qui gèlent vite, dégèlent lentement. Dans nos printemps moins longs, plus profonds. Bienvenue à toi. Toi qui viens avec un goût de départ sur la lèvre supérieure, ça t'empêche de chanter. Tu as la forme d'un autre pays et déjà tu sens l'oubli dont on veut se revêtir. Sur la cible ou à gauche, projette-toi comme un heureux malheur. Comme une envie d'éclore, un battement d'ailes craque la coquille, ouvre nos portes, nos jambes, ouvre les volets. Ici, les oiseaux gazouillent mieux. Écoute, inspire. Merci, Madeleine. Merci beaucoup. Oh! Né à Ottawa, Michel Terrien consacre son temps à l'écriture et à la promotion, au rayonnement de la poésie. Plusieurs de ses livres ont été traduits et ont reçu divers prix et reconnaissances. Le poème involontaire est son 11e recueil.
Michel? Merci Éric. Merci aux amis du Salon du Livre, chers poètes et chers amis virtuels. Ce soir, je vais lire de mon manuscrit qui s'intitule « Poème sur la langue ». Outaouais. Ici, le poème est au présent de ce que nous sommes. Il enfante toujours dans la précarité de naître, où l'acte d'écrire est un cri à la survivance. Sa parole de sang et de limon s'installe dans les gravitations profondes et incessantes de l'affirmation. Dans sa dolence et son grincement, le poème vit en nous l'impatience d'une langue modelée dans l'ombre de son littoral. Ses fruits lourds mûrissent à nos fronts et le soleil dans les failles de la parole déborde, coule jusqu'à la crête du jour. La terre poreuse de nos phalanges s'imprègne des eaux pures de son continent. Plus humble que tous ces silences dans la rupture des horizons, car, bien avant nous, le granit avait scellé les fers de son destin. Nous sommes à la source des mers, en amont des forêts et des lys blancs sur les côtes. Nous escaladons des fjords d'azur aux odeurs d'orchidées, pénétrons leurs brèches d'éclairs dans les fonds marins. Au creux de ces grottes, eaux limpides et fécondes, nos voix, nous les puisons et nous surmontons nos vertiges. Deuxième poème, le poids limpide de l'eau. L'existence, la vie, s'étend sur les remparts du poème et le vent aspire son souffle dans les embruns du fleuve, épanche une immense lumière verdâtre en petits îlots flottant à la gorge du delta. Tout veut mourir dans un jardin d'algues au large de l'étonnement où les mots portent en eux le poids limpide de l'eau. Mots d'herbes mouillées étendent leurs graffitis sur nos corps, comme si la langue était notre vraie liberté. J'effeuille de l'intérieur l'arbre qui m'écrit, où le poème devient un geste du corps que l'univers agite. Arrivent les printemps d'une langue métissée qui se recompose dans les fragments de nos passages sur elle. Et son périple illumine
le trajet des mots, et chaque fois, le grès de l'écriture réinvente les côtes de ces continents, éclaire l'horizon d'une survivance nouvelle. Merci, mon ami. Merci, Michel Terrien. Natif de Trois-Rivières, Bernard Pozier habite Montréal. Son œuvre a été traduite en plusieurs langues, dont l'espagnol, l'anglais, le catalan, le roumain et l'islandais. Il est aussi anthologiste et traducteur. Parmi ses recueils les plus récents, Agonic Agenda, Postscriptum et Le temps bouge. La terre passe. En 2012, il a reçu des mains du directeur général de l'Institut culturel d'Aguascalientes, tu me corrigeras Bernard, le docteur Jesus Martin Andrade Muñoz, la médaille de la reconnaissance de l'État d'Aguascalientes au Mexique. Bernard Pozier est le premier Québécois à recevoir telle décoration. En 2018, la médaille honorifique Hugo Gutiérrez Vega lui a été remise pour l'ensemble de son œuvre, ses traductions et son travail de diffusion de la poésie mexicaine au Québec. Bernard Pozier, la parole est à toi. Merci, Éric. Alors, ce que je vous présente ce soir, c'est quelque chose autour des écrits des forges, donc dans le volet anthologiste. Je souligne d'ailleurs la présence de Michel Terrien, qui est un des auteurs qui a publié dans les 50 années des forges un livre qui s'intitule Corps sauvage, Cuerpo salvaje, qui justement est traduit en espagnol et qui est paru en 2006. Donc, le livre que je vous présente est celui-ci, qui porte, c'est une anthologie de poésie, donc qui porte sur les 50 premières années des écrits des forges, de 1971 à 2021. Je vais donc lire quelques poèmes de différents auteurs, pour donner un petit aperçu, mais je ne lirai pas tout parce qu'ici, il y a 101 poètes québécois, 30 poètes français, 40 poètes mexicains et 45 poètes de divers horizons, ce qui représente d'ailleurs une très infime partie de notre catalogue qui a environ 2000 titres et des centaines de poètes. Je commence donc avec le poète fondateur, notre regretté Gatien Lapointe. Le printemps du Québec. Souffle du feu dans la gorge de la neige, racines rameutant la profonde couleur. De quel exil ce cri de source et de feuilles? Un mot éclate dans mon poing en sillon d'oiseau. En sentier d'étoiles s'élève la folle espérance, nos mains chevauchant la jeune rosée. Oh, déjà, le fleuve en fête d'îles et d'hirondelles. D'une seule éternité nous habitons le monde. Un rameau surgit au premier pas du temps, rougeoyante épée dans les yeux de notre histoire. La terre frissonne jusqu'en notre enfance. Nous naissons, horizon de vagues vivaces, journée debout dans l'humaine bataille. À jamais, l'avril du feu ferme nos blessures. Bouche à bouche, nous ouvrons le seuil d'une patrie, tout en sang encore sous l'aile du soleil. Avec la première branche de l'année, un peuple trace sur la terre sa liberté. Alors, c'est Gatien Lapointe, donc, qui a fondé cette maison et qui nous a permis à tous de publier. Je vais poursuivre avec un poème de Denise Boucher qui s'intitule « Renaissance ». À aimer simplement, tout naturellement, sans vous croire une étoile, ni une fleur, ni un arbre, ni une herbe, ni un foin, ni métaphorique, ni montagne, ni mon père, mais à tant vous aimer, je gagne en finesse la blondeur de vos yeux, une ride de votre bouche, votre main sur mes reins, les draps de vos bienfaits, le café du matin, les mots que vous dépecez pour sourire dans les coins. Je vous aime tant que j'ai gardé de vous, dans une bonne cachette, tout un cheveu de vous que je ferai cloner pour vous faire revenir si jamais vous disparaissez. J'ai dit donc qu'il y avait plusieurs volets. Alors, pour donner un très petit exemple, je lirai un poème d'un poète mexicain qui s'appelle Ali Chumacero. Et le poème s'intitule « Poème de l'origine amoureuse ». Avant que le vent soit devenu mer renversée, que la nuit ait revêtu ses vêtements de deuil, et que les étoiles et la lune
installent sur le ciel la blancheur de leur corps. Avant que la lumière, que l'ombre et que la montagne regardent se lever les âmes de leur sommet, avant que quelque chose flotte dans l'air, le temps avant le début, quand l'espérance n'était pas encore née et que les anges n'erraient pas encore dans leur constante blancheur, quand l'eau n'était pas encore dans la science de Dieu, avant, plus avant, quand il n'y avait pas de fleurs dans les sentiers, parce qu'il n'y avait pas de sentiers, et que les fleurs n'existaient pas, quand le ciel n'était pas bleu, ni les fourmis rouges, nous étions, toi et moi. Alors, il y a quelques jours, nous avons eu le malheur de perdre l'un de nos poètes, qui était un poète important à différents niveaux, entre autres qui était l'éditeur de City Lights. Je parle de Lawrence Ferlinghetti. Alors, un des poèmes donc de Ferlinghetti, Amant d'égards. Suis amant d'égards, amateur d'égards de toutes sortes, n'importe où, à cause de ma très grande soif, des gens et de la vie des gens, les foules dans les gares et les solitaires dans les foules. J'ai fait mon bac dans la rue du Bac, mais c'est dans les gares où j'ai fait mon doctorat de vie. Ce sont les gares qui m'avalent, surtout si j'attends quelqu'un ou quelqu'une sur le quai d'une gare, quelqu'un pour qui j'ai si faim, pour qui j'ai si soif et qui a envie de moi et que j'attends toujours. J'attends toujours ceux qui m'attendent, comme tout le monde, avec cette énorme soif, cette énorme faim de tout manger, tout boire, comme des animaux affamés qui mangent tout dans la grande beuverie de la vie où le soleil viendra un jour pour bouffer tout ça. Lawrence Ferlinghetti, dont il faut savoir aussi que la langue maternelle était le français. Un poème maintenant d'une luxembourgeoise, donc j'essaie d'illustrer très brièvement donc un peu différents aspects. Alors, une luxembourgeoise qui s'appelle Anise Coates. L'homme pourchasse Dieu sans savoir qu'il s'est éteint avec le dernier dinosaure. Sur cette planète en souffrance, Dieu n'existe plus. Tous ces pains se sont transformés en pierre. Dieu, je t'appelle comme si tu existais. Descends de ta croix. Il nous faut des bûches pour nous chauffer. Et je vais terminer donc cette lecture par un de mes poèmes donc, que j'ai mis dans cette anthologie, parce que c'est un poème qui a été éminemment imprimé, parce qu'il est passé dans à peu près tous les journaux du Québec, en français comme en anglais, et dans toutes les revues de hockey, en français comme en anglais. C'est l'ultime montée de Maurice Richard, que j'avais écrit donc à la mort de Maurice Richard. Encore une fois, du feu dans les yeux, tu prends la rondelle au centre de la glace. En poussant bien des jambes, tu patines en droite ligne, le plus vite possible, jusqu'au but adverse. Mais, alors que tu traverses la ligne bleue de l'ennemi, soudain, tu ne vois plus le gardien. Le filet disparaît et la bande s'ouvre tout au fond, telle une immense bouche gourmande, au-delà de l'aréna, vers les rivières de l'enfance, des heures et des heures, jusqu'à ce qu'enfin, il n'y ait plus de foule, seulement le noir de la nuit du silence. La rondelle sur la palette, tu patines toujours sans cesse sur la glace infinie des mémoires, jusqu'à ne plus nous voir et jusqu'à respirer enfin l'air pur de la joie absolue, de patiner simplement à jamais, seul, les yeux dans les cieux, sans rumeur et sans but, libre de toute entrave. Merci Bernard. Merci beaucoup Bernard Posier. Donc, mesdames et messieurs, Bernard Posier, Michel Thérien, Madeleine Lefebvre, Gilles Latour, je vous remercie infiniment. Mesdames et messieurs à la maison, donc cette rafale-là, vous l'avez senti peut-être entre vos côtes, peut-être entre vos nerfs, peut-être quelque part entre l'hypothalamus et l'hippocampe. Ce que j'ai à vous recommander, c'est de fermer les fenêtres au plus sacrant pour que le souffle demeure le plus longtemps possible à vos côtés. Donc, je suis Éric Charlebois. Je vous remercie d'avoir été des nôtres et évidemment, je vous invite à demeurer à l'antenne pour le reste du Salon du Livre de l'Outaouais 2021. Ça a été un honneur. Merci beaucoup. Merci. Merci.